Maluk haree-na'in GMN TV no rona-na'in Nasionál FM mak Kristu hadomi. Mai ita hamutuk fila fali iha programa Haburas Vida Espirituál, hodi partilla ba maluk ksolok moris-hi'as Kristu nian iha segundo domingo da Páscoa ida-ne'e, ho mensajen importante kona-ba sentidu Kristu nia dame hodi nafatin ho ita. Nune'e belun sira hotu, antes ita bá haklean sentidu husi mensajen ida-ne'e, uluk nana'in ita bá lee no rona hamutuk Evanjellu São João, kapítulu 20, versíkulu 19 to'o 31. Na'i Jesus Kristu nia Evanjellu tuir São João. Iha loron ne'ebá, iha lorokraik, loron uluk semana nian, odamatan uma ne'ebé apóstolu sira hela bá taka metin loos, tan sira ta'uk judeu sira. Jesus mosu mai hamriik iha sira leet, dehan: "Pás hela ho imi." Dehan tiha nune'e, Jesus hatudu daudaun ba sira nia liman no sorin kanek. Haree tiha Jesus, apóstolu sira haksolok tebetebes. Jesus lia tun ba sira: "Pás hela ho imi. Nu'udar Aman Maromak haruka ha'u mai, nune'e mós ha'u haruka daudaun imi." Hotu tiha ne'e, Jesus hui iis ba sira dehan: "Simu Espíritu Santu bá. Sira ne'ebé imi perdua sira salan, sira sei hetan duni perdaun ba sira salan. Sira ne'ebé imi la perdua sira salan, sira la hetan duni perdaun ba sira salan." Tomé sira 12 ne'e ida, ne'ebé mak hanaran Dídimu, nia la iha ne'ebá wainhira Jesus mosu. Apóstolu sira seluk hateten ba nia: "Ami haree ona Na'i." Maibé Tomé hatán ba sira: "Ha'u la haree karik besik kusan fatin iha nia liman, ha'u la hatama karik ha'u liman iha sorin kanek, ha'u sei la fiar." Liu tiha loron ualu, apóstolu sira halibur an hamutuk fali iha uma laran. Tomé mós hamutuk iha ne'ebá. Odamatan sei taka metin hela, Jesus mosu mai. Jesus hamriik iha sira leet dehan: "Pás hela ho imi." Tuirmai Jesus lia tun ba Tomé: "Hakbesik ó liman fuan mai, haree ha'u liman. Hakbesik ó liman hodi hatama ba ha'u sorin kanek. Keta laran toos, maibé laran mamar atu fiar." Tomé hasa'e lia tun teni ba nia: "Ó fiar tan ó haree." Jesus lia tun teni ba nia: "Ó fiar tan ó haree ha'u. Rahun di'ak ba sira ne'ebé fiar, maske matan la haree." Iha apóstolu sira leet, Jesus halo tan milagre oioin. Milagre hirak ne'e la hakerek iha livru ida-ne'e. Ami hakerek milagre iha livru ne'e, atu imi bele fiar katak Jesus Maromak Oan-Mane, atu nune'e hodi imi-nia fiar, imi bele hetan mós moris rahun di'ak tan Jesus naran. Lia Maksoin. Maluk haree-na'in no rona-na'in sira hotu. Iha biban no wa'in ida-ne'e, ita hamutuk fila fali liuhusi programa Haklean Vida Espirituál, liuhusi kanál ida-ne'e, hodi hametin liután ita-nia fiar iha Kristu resusitadu, ne'ebé simu vitória moris-hi'as nian liuhusi dalan paixaun, terus no mate. Maibé dalan paixaun ne'e la hela leet de'it iha rai-kuak mate nian, maibé paixaun Kristu nian manán ho vitória kompaixaun moris-hi'as nian. Basá, ho moris-hi'as Kristu nian husi mate, fó garantia ba ita-nia fiar kristaun, katak ita fiar la leet de'it, ita fiar la mamuk ida, maibé ita fiar iha Maromak moris nian. Tan ho Kristu nia moris-hi'as, fó mós resposta ba ita ema nia dúvida sira hanesan Tomé. Nune'e mós, Kristu nia moris-hi'as fó solusaun ba ita ema nia laran ne'ebé taridu, no lori dame ba fuan ne'ebé la hakmatek. No liuliu, Kristu nia moris-hi'as fó serteza mai ita sarani sira hotu katak terus no mate nu'udar pasajen ida atu tama ba hetan moris foun, hamutuk ho Kristu iha nia glória moris-hi'as rohan-laek nian. Maluk haree-na'in sira hotu, tuir saida mak haktuir iha livru lulik Bíblia, katak depois de Jesus terus no mate iha krús tutun, apóstolu sira moris iha situasaun ta'uk nia laran, laran taridu nia laran, dúvida nia laran, konfuzaun nia laran, no inserteza nia laran. Nune'e, situasaun obriga sira subar metin iha uma laran, tanba ta'uk ema judeu sira atu kaer sira. Sira la imajina kona, sira la hanoin hetan, sira la konsiente katak iha momentu ne'ebé sira moris iha inserteza nia laran, konfuzaun nia laran, Jesus mosu iha sira leet. Wainhira haree tiha Jesus, apóstolu sira haksolok tebetebes. Jesus lia-tun teni ba sira ho mensajen Páskua moris-hi'as nian: Dame hela ho imi. Jesus repete mensajen dame ida-ne'e dala tolu kedas, no ba dala haat Jesus taka ho mensajen: Simu Espíritu Santu bá. Maluk haree-na'in GMN TV no rona-na'in Nasionál FM. Jesus nia prezensa iha apóstolu sira-nia leet lori mensajen foun, lori ksolok foun, lori dame Páskua moris-hi'as nian, hodi halakon tiha sira-nia situasaun ta'uk. Dame Kristu nian halakon dúvida, laran taridu, no dame Páskua nian hametin fiar namlele kona-ba buat hotu ne'ebé akontese iha paixaun Kristu nian iha foho Kalváriu tutun. Jesus nia hatudu an iha apóstolu sira depois de moris-hi'as husi mate, justifika ba apóstolu no mós mai ita hotu katak durante tinan tolu, Jesus hanorin buat hotu-hotu, hatudu konkretamente, justifika duni katak Kristu manán moris-hi'as hodi lori ita ba hetan salvasaun. No ita-nia fiar ne'e iha folin duni, iha valór ne'ebé aas tebes. Tanba ne'e mak wainhira nia moris-hi'as husi mate, nia marka prezensa kedas iha apóstolu sira leet, hodi fó korajen ba sira ho mensajen dame Páskua nian. Atu nune'e apóstolu sira iha nafatin korajen hodi haklaken ba ema hotu mensajen moris-hi'as Páskua Kristu nian. Rate mamuk la signifika fiar mamuk. Rate mamuk signifika Kristu manán kbiit mate nian. Kristu transforma rate mate nian sai tabernákulu moris-hi'as nian. Tabernákulu moris-hi'as nian sai nu'udar sentru fiar ita ema kristaun hotu nian, sentru komuñaun loloos nian, sentru hakmatek ba fuan ho laran, no sentru ba esperansa moris rohan-laek nian. Maluk sira hotu, mensajen Páskua Kristu moris-hi'as nian mai ita hotu mak ne'e. Hanesan Kristu ne'ebé moris-hi'as husi mate lori dame ba apóstolu sira, nune'e mós ita sarani ne'ebé fiar iha Kristu nia moris-hi'as presiza tebes atu lori dame ida-ne'e ba ema hotu. Dame ba ita, dame ba ha'u, dame ba sira, dame ba ema hotu-hotu, iha situasaun saida de'it. Dame ba sira ne'ebé foti an, dame ba sira ne'ebé ema seluk hanehan, dame ba ema sira ne'ebé iha nia moris laran moras ba ema seluk, dame ba ema sira ne'ebé la fiar Maromak, dame ba ema sira ne'ebé nega Maromak, dame ba sira ne'ebé fuan toos, dame ba sira ne'ebé hasoru funu, dame ba sira ne'ebé terus no moras aat, korona kona, dame ba sira ne'ebé buka dalan oioin hodi hatún ema seluk nia dignidade, dame ba sira ne'ebé konta no trata ema seluk, dame ba sira hotu ne'ebé hamrook no hamlaha ba justisa no lia-loos. Ne'e duni maluk haree-na'in sira hotu. Mensajen importante mai ita iha reflesaun hamutuk ba Evanjellu segundo domingo da Páscoa ou Domingo da Divina Misericórdia, ne'ebé ita haklean liuhusi kanál ida-ne'e. Mai ita hotu reflete no aplika hamutuk pontu reflesaun hirak tuirmai ne'e. Ida, mensajen Páskua Kristu moris-hi'as lori mai ita mensajen dame moris-hi'as nian. Rua, dame Kristu nian hodi ko ita hotu katak notísia ksolok moris-hi'as Kristu nian universál ba ema hotu. La haree ba kór, la haree ba grupu, la haree ba mutin nia metan, la haree ba matenek ka la matenek. Mai ita kontinua fahe notísia ksolok moris-hi'as ida-ne'e. Tolu, sentidu dame la suli leet de'it ho liafuan mamuk husi ibun, maibé sentidu dame loloos iha moris presiza suli husi liafuan, sai husi fuan, hodi fó fuan iha moris loroloron nian, hodi fó hakmatek ba hanoin, hakarak no hahalok. Haat, mai ita kaer mensajen Páskua Kristu nian ba moris-hi'as, hodi hanoin no reza nafatin São Francisco de Assis nia orasaun ne'ebé dehan: Na'i, halo ha'u sai instrumentu dame nian. Iha ne'ebé iha ódiu, ha'u lori domin. Iha ne'ebé iha laran moras, ha'u lori perdaun. Iha ne'ebé iha fahe malu, ha'u lori uniaun. Iha ne'ebé iha erru ka sala, ha'u lori lia-loos. Iha ne'ebé iha lia foti an, ha'u lori haraik an. Iha ne'ebé iha fuan laran-taridu, ha'u lori laran-metin. Iha ne'ebé iha tanis, ha'u lori ksolok. Iha ne'ebé iha nakukun, ha'u lori roman. Dame Kristu nian horik ho ha'u, horik ho imi, horik ho ita hotu, iha situasaun hotu-hotu, oras ne'e no ba nafatin. Amen.